Je n'aurais jamais cru te dire un jour cela. Oui, mais la vie parfois, malgré nous, se dilue. Et toutes ces belles choses que l'on s'était promises, comme autant de névroses, se noient dans la Tamise. Nous étions ce jour-là partis sans nos bagages, partis à l'aventure pour un week-end sauvage, un trip en amoureux où tout est mieux à deux, où l'on oublie un peu combien la vie est dure, dure. Je l'étais, Cindy, durant tout le trajet. Toi tu t'en amusais, car tu l'étais aussi. Et mes caresses osées et mes baisers sensuels ne purent entamer le bout de ton tunnel. Lorsque le contrôleur me vit dans cet état, il me dit: rappelle-moi, on se voit tout à l'heure. Et il laissa glisser, sans même te regarder, dans ma poche une photo avec son numéro. La journée se passa de visite en visite. Tu t'accrochais à moi comme un vieux parasite, lorgnant dans les boutiques des sacs à main en cuir et faisant de ton rire une arme automatique. Je t'enlaçais pourtant d'un bras réconfortant. Tu t'enlaçais parfois, te détournant de moi, mais toujours je croyais, lorsque tu revenais, que nous allions dévier vers la chambre à coucher. Hélas, une soirée, si l'on veut être honnête, comporte bien des heures avant de s'achever. Et la belle échappée, qui devait être une fête, ne fut plus que douleur à mon sexe comprimé. Un resto à non plus finir. Et puis la boîte, un tout dernier café. Juste avant la balade, sous mon nez, ton refus, comme un fil à la patte, me faisait espérer. Jusqu'à la débandade de morue, tous les deux sur les quais, j'y croyais, mais la suite prouva bien que ma bite n'allait pas se mouiller, tout au mieux se noyer dans un verre de whisky. Près de toi endormi, je m'agitais sans bruit, lorsque soudain me vint une idée saugrenue qui bientôt me parut un mal pour un bien. Je sortis la photo et tout en composant d'une main son numéro, je repensais au tien. La décision fut prise au bout d'un bref instant de nous retrouver là pour vivre le présent. Ce fut la plus belle nuit de ma vie avec toi. Tu dormais sur ce lit, nous étions lui et moi, enlacés et complices dans l'infini brûlant, à mélanger nos vices au double goût d'amant. Lorsqu'au matin blafard, tu t'éveillas enfin, tu ne retrouvas rien de moi dans ce dortoir, qu'un petit mot plié près de ton oreiller, qui te disait tout bas: eh ben Cindy, je ne t'aime pas. La morale de l'histoire que vous aviez comprise, c'est qu'il n'est pas de phare qui puisse sauver la mise, et qu'un amour sans lit
s'enlise tous les soirs, jusqu'à ne plus pouvoir se voir dans un miroir. Tu le savais, Cindy, je le savais aussi. On a besoin parfois d'un plus petit que soi pour vivre cette vie. Et à 300%, il faut un bel amant. À défaut d'une amie, je n'aurais jamais cru te dire un jour cela. Oui, mais la vie parfois ressemble au pain perdu. Et toutes ces belles choses que l'on croyait acquises, comme autant d'échymoses, se noient dans la Tamise. Je n'aurais jamais cru. Je n'aurais jamais cru te dire un jour cela. Mais les chansons parfois ont un air de vécu. Monsieur Elios Fernandez à la basse, Mademoiselle Graciane B au violon, Monsieur Geoffroy Marty à la guitare. Merci beaucoup de votre présence et de votre attention. Merci beaucoup. Je vous dis tout à l'heure, comme dirait tout à l'heure.